Urang beko lai, kalau yang ndak jaleh. Salah satu contoh bahaso Bang Neh tadi ko, den tatawa ndak ado nyo mangecek nan takah itu, banyak urang mangecek nan takah itu. Iyo ado. Itu fitnah itu lai. Iyo. Kalau fitnah ko tadi ko lah sabananyo. Hah? Fitnah lebih kejam, tu pembunuhan karakter. Pembunuhan karakter. Sementara urang lah tu tujuannyo kan, ko ndak ajo. Yo kan, tigo kategori pembunuhan dalam Islam. Banyak. Pembunuhan karakter, pembunuhan mata pencarian, pembunuhan jasad. Jasad. Samo hukum. Hukumnyo. Pembunuhan. Iyo. Jadi, awak heran, setelah kejadian tadi ko, ndak sisi baiknyo yang ado, sisi buruknyo je taruih yang ado kan. Bak kecek tadi, kalau ma nan maraso, bak kecek tadi ko, yo itulah nyo nan kanai. Iyo. Mana ado maraso. Banyak hal-hal. Misalnyo, mana satu kelompok gitu ya kan. Wadah gitu. Kalau urangnyo ndak masalah. Banyak memang batua nan kanai dinyo. Mah, tu akui. Dek Makati tu. Yo, memang istilah gadai manggadai, istilah jua bali. Oh, yo baco lah tu bagai. Yo. Nyo bukannyo mambaco, pertanyaan yang ado dari urang tantu nyo jawab. Oh, gitu. Ndak, oh, nyo jawab. Tapi kan nyo bicara masalah umum kan? Masalah umum. Ndak bicara masalah model keadaan nagori awak. Nah. Itu Pak Wali, Pak Wali ni sabuik tu kan. Kan babicara jo Kemendagri katiko tu zaman tu, ya kan? Yo, Kemendagri. Jan sampai di nagari ko baliak khalifah namo deh. Hah? Iyo, iyo, iyo. Iko kan susah dimanfaatkan. Ado untuak pemberdayaan ko, ado untuak umat ko, untuak termasuk di cagar kan, kan banyak ka bisa deh. Iyo, cuman sayangnyo, Mak, acara patang tu dari Matuk jo Bukik nak. Nan di alaman deh, bara urang nan ado tagak di alaman. Oh, kalau warga, jadi itu kan bukti kurang antusias, nak. Kurang antusias. Antah himbauannyo nan kurang konai, antah iklannyo nan talambek, atau spanduk kurang talambek cetak. Sosialisasi, promosi iklan lah gitu, itu kurang. Jadi bara urang di laman ni, anam urang namo tu, nak, atau 10 urang lah, nak. Yo, bisa jadi dah itu. Betul. Secara umum, itu ranahnya untuk pembinaan adat, urang adat, kan? Iyo. Ya kan? Ado wacana, ini bawa ko tadi ko untuak umum ka masajik bisuak ko lai. Baret. Diundang pemuda, diundang bundo kanduang, diundang tokoh masyarakat, diundang ulama, ya kan? Iyo. Diundang umum. Masajik ado lai. Itu buku tu lain lo. Iyo. Bentuk acaranyo, undangnyo, iyo rami urangnyo, jo anyo itu kan. Cuman ambo raso samo, kan adat bapulang ka raso jo pareso, ndak batua. Oh, ambo raso aspirasi kami mudo-mudi samo nyo, Mak. Kalau baliau sajo nan ka diundang, iyo kan, maabihan anggaran 13 juta, iyo kan, Mak? Kan namonyo palatihan, nak. Baa kalau sakironyo kalau mamakai caro lain? Misalnyo di awak tu di program tigo urang baraja intensif jo Mak Katik, atau rombongan deh pai manuruik Mak Katik. Tolong aja kami agak 3 hari, agak saminggu, kan gitu, Mak. Itu kalau nak aspirasi kami mudo-mudi, karano muda-mudi sekolah aja untuk naik kelas 2 setahun. Jadi, ya. Itu ndak mungkin ka selesai 2 jam, 3 jam, nah. Undangan. Yo, yo. Itu ibaratnyo tahap pertama, yo, kan? Itu aspirasi kami mudo-mudi, keinginan kami itu. Itu sampai ke situ. Yo. Kalau iko tadi ko ingin nak ditindaklanjuti, menurut ambo, yo, kita datang. Yo. Ya kan? Biasonyo yang lai tahu, pura-pura ndak tahu, nyo panegas. Yo. Kan tu, Bang. Setelah ko nyo panegas, baa dek nan tingga ko lai, istilahnyo pai. Iyo. Dek kan ko lai. Tantu duduak lo, dek. Iyo. Harusnyo. Janji yo samo ka kito pakai ko. Duit yo samo kito pakai. Iyo. Anu nak donga, salamo ko dek itu, limo kesalahan. Mari samo awak ubah. Samo awak ubah, samo kito mulai awak ubah ko. Bajalan luruih, bakato bana, tagak jo ponyo masing-masing. Batua, batua. Iyo lai sapakaik lai, awak buek aturannyo lai. Oh, jadi dalam rapek patang tu akan ado tindak lanjutnyo ko? Kalau iyo lai, pikia urang-urang ndak ado bisuak ko, tantu ndak awak je doh. Oh, iyo, iyo, iyo. Kan itu, ndak sekadar setelah nyo pai, ya, nan ka bisa itu. Kan hasil pemikirannyo. Cuman samo umua Mak Katik ko alun pernah lo malatiah urang secara intensif, urang, Mak. Ndak. Kan ini, yo, inyo kan balalu inyo taruih. Yo. Inyo ko tadi tu kan lah tu. Pangecek awak tadi tu. Lah ado pedoman jo contoh nan tadi tu, pangecek awak. Iyo. Kesepakatan lah nyo. Kan itu. Bialah bakato urang nan awak ko duduak lah berkomian. Iyo, karano awak nan tahu keadaan real dengan nagari awak. Sia di siko jadi kan nan ka bisa nan manjadi pucuak pimpinan, nan ka jadi nan di bawah kayu. Ha? Salamo ko lah, salamo ko ndak ado doh. Makonyo ambo manyasak tibo, Mak. Kebebasan sorang, ya. Manyasak ambo tibo. Model kini hasil maksimalnyo, gitu kan. Aduh. Cubo lah dongan, misalnyo nan gaek lah buto, lah jalan-jalan di topi jorang, nyo pociknyo tangan anak ketek, ah, salah. Ikuik tangan anak ketek ko tu, Mak. Daripado batojun sajurang. Iyo. Itu bisa mewakili semuanya, baik Iyo. masyarakat, baik anak muda, baik adat, baik agama. Iyo. Kan awak pandai, awak kan mambawa. Betul, ah. Kamu itu sendirinya. Iyo. Iyo, lagi-lagi dangannya, Pak. Masing-masing punyo sandi, punyo tuah. Ah, ma nan ka bisa dipakai untuak elok basamo? Ma nan bisa dipakai elok basamo? Ma nan ka babakeh perbuatan? Ya, mau jadi kan bakuat-kuat, awak bukan tak bakuat-kuat, awak bakuat-kuat. Iyo, iyo. Awak biasa nasib, Pak. Iyo. Jadi sabananyo model di kacang tu, Mak Tuak, bisa tu nyo saling uji kelayakan kan? Sia nan kalau diangkek jadi pemimpin ko kan nan paliang pintar nah, Mak Tuak. Nan punya bicara. Nyo masih ado di kacang tu, Mak Tuak. Jadi harus maropok awak sia nan ko tukang latih awak kini ko. Misal dalam main voli nah, Mak Tuak. Ah, sia nan ko tukang smash ko. Hanyo lah ado dalam pemain deh bakat-bakat model itu deh. Bakat-bakat model itu lah ado, ya. Alah ado. Jadi indak ado lah nan perlu dicari tu. Perlu disadari itu nyo. Tentu indak terlepas dari aturan mesyuarat yang putih. Ah, itu nyo. Yo. Sia nan lah awak nak mapakai, ndak ado guno. Dan harus ado moderator. Ah, itu karakter ketuakan nan harus model itu. Karakter ketuakan yang harus Ketua yang harus mapuan, oh, suhu dialog. Ah, kamarah, yo. Harus bisa nyo menetralisir. Jadi ado bakat narasumber, bakat moderator, bakat, namonyo ko, mentor, leader gitu kan. Jadi mudah-mudahan mari awak basamo. Yo. Awak bagerak di lapangan. Hasil ka batang pun, kalau seandainya awak ndak dari kini, ndak kini gitu loh. Dari dulu-dulu. Ha, oh, kok masalah tupoksi. Dari tanyo salero urang tu nak, sebelum urang mau AD/RT ni, nak lalu buat AD/RT tu, Pak. Sebab itu urang tu punyo tugasnyo masing-masing, macam. AD/RT lamo apo lai yo? AD/RT lamo apo lai? Dan ado AD/RT dalam dado surang-surang, tapi AD/RT raso jo pareso. AD/RT raso jo pareso, ah, raso pareso. Oh, itulah nan dipertanyakan kini. Yo. Raso, raso. Yo. Yo, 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 yo. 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 Lai begitu tadi ko, ikuik di permusyawaratan. Yo. Nah, tapi kalah di keputusan. Oh, lamah di sistem. Di sistem. Lamah di sistem. Karano ndak ado nan ka mangarajoan. Ah, salah satu faktor adolah pendanaan. Iko, bagi se lah tupoksi awak masing-masing. Nah, awak ko paralu butuh awak, paralu butuh urang deh. Urang deh paralu butuh awak. Yo. Awak paralu butuh sandi, sandi paralu butuh awak. Nah, bitu. Tapi alah masih pakak si buto si bisu. Tapakai saduonyo kan itu, Mak. Intinyo kaderisasi dan, yo, komplit, dan tukang kader ko komplit dan sangat menyadari keadaan real di suatu wilayah. Yo. Alun rancak pado wakatunyo. Yo. Alun paham? Yo. Alun tapek pado wakatunyo. Lai mungkin, tapi alun patuik lai. Patuik lai. Alah patuik, alun dipatuik-patuik basamo-samo dah lai. Basamo-samo lai dah. Kau taraso dah. Kaiko, ayo tu kajadiannyo ulang, ka raso. Ah, lai lah samo raso. Mancapai samo raso ko payah. Yo. Iyo, iyo, iyo. Tapi nan rindu kami mudo-mudi, Mak, yo cak itu. Hari Jumat deh, bialah berpakaian lengkap bae pangulu deh, tapi samo-samo pai sumbayang Jumat. Ah, tu duduak ka sonta sudah sumbayang Jumat deh kan. Nan pangulu jo nan ranah sarak namo tu eh. Jadi bakaua ndak di mama, bakaua ndak di tangah sawah eh dah. Dalam sajik bakaua aja. Ah, di dalam balai adat, kadang lah tingga kaua ko, berdebat nan ado lai. Ndak dialog, dialog lah tingga. Ah, bacaran suawak kan. Iyo.